Ҫак кунсенче Хусанта тӗнче шайӗнчи уяв иртрӗ. Професси ӑсталӑхӗн WorldSkills чемпионата 63 ҫӗршывран вун-вун команда хӑйсен пултарулӑхӗпе тӗнчене паллаштарма килсе ҫитрӗ. Раҫҫей ушкӑнӗнче Чӑваш Ен каччи Евгений Краснов та пулчӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те чемпионатра ӗҫлерӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсем паллӑ ӗнтӗ. Ҫурла уйӑхӗн 20-мӗшӗнче 40 000 ҫын вырнаҫакан Хусан-Арена стадион лӑк тулли пулчӗ. Шӑпах кунта професси ӑсталӑхӗн WorldSkills чемпионат уҫӑлчӗ. Тутарсем ҫак чемпионата 4 ҫул хатӗрленни тӳрех сисӗнчӗ. Тӗрлӗ ҫӗршывсенчен килсе ҫитнӗ командӑсене курма килекенсем хаваслӑн кӗтсе илчӗҫ. Чи пысӑкки – Раҫҫей команди. Халӑх вӗсене ура ҫинче тӑрса саламларӗ. Ҫак пысӑк йышра чӑваш каччи те пулчӗ. Евгений Краснов пӗчӗкренех апат пӗҫерме кӑмӑлланӑ. Ҫавӑнпах ӗнтӗ Шупашкарти апатлану технологийӗпе коммерци техникумне ҫул тытнӑ. 2016 ҫултанпа Евгений WorldSkills ӑмӑртӑвӗсене хутшӑнать. 2017 ҫулта, сӑмахран, Краснодарта иртнӗ ҫамрӑк профессионалсем WorldSkills Russia пиллӗкмӗш наци чемпионатӗнче вӑл хӑйӗн компетенцийӗнче ҫӗнтерсе медаль ҫӗнсе илнӗ. Пултаруллӑ ҫамрӑк кондитер ӗҫне ювелир ӑсталӑхӗпе танлаштарма пулать тет. Сӑмахран, шоколадран тӗрлӗ скульптурӑсем тума ҫав тери кӑсӑклӑ пулнине палӑртать вӑл. Тӗнче чемпионатне хутшӑнакан пин ҫурӑ ҫамрӑк пурӗ 56 компетенцире мала тухассишӗн тупӑшрӗ. Кунта тӗрлӗ ҫимӗҫ пӗҫерекенсем те, штукатурка хуракансем те, мобильлӗ сарӑмсем ҫыракансем те, ҫӳҫ-пуҫ тирпейлекенсем те пулчӗҫ. Пӗтӗмӗшле кӑтартусемпе Китай Халӑх Республикин ушкӑнӗ пӗрремӗш вырӑнта, иккӗмӗшӗнче Раҫҫей команди, виҫҫӗмӗш вырӑнта Кӑнтӑр Корея ҫамрӑкӗсем пулчӗҫ. Пирӗн ентеш Евгений Краснов вара кондитер ӗҫӗ компетенцире тупӑшса ятарлӑ медаль ҫӗнсе илчӗ.